10 টাকা। কাগজ কই? কাগজ নাই। কাগজ মানে ময়লা, সাফাইয়ের দেখা, এরা দিয়ে, কাগজ দেই না তো। শুধু সাফাই, সাফাই করে। সাফাই দিয়ে 10 টাকা। ডেলি। 10 টাকা নেয়। ডেলি। সাফাইয়ের মাসে একবার। সাফাইয়ের মাসে একবার। এক একজন এক এক রকম কথা। এটা দিছে 16 তারিখ। 16 তারিখে ডেট দেওয়া দিছে কি? কেমনে এটা 16 তারিখে ডেট দিব? না, না। আজকে টাকা নিচ্ছে, 16 তারিখে ডেট কেমনে দিচ্ছে? আমার কথা বলছি। এই যে খাবার টাকাটা মাসে একদিন নেয়। আপনি এটা, হ্যাঁ, আমরা খুলনা কোর্টে করতে পারবো, ওই যে অনেক তো লাগবে। আপনি টাকা লইয়া যাবেন, মানে 10 বছর পরে কইব, আমরা 10 বছর ধরে আছি। রাস্তা থেকে যেন না দেখা, ঠিক আছে? নাম্বার ওয়ান। ওই সাইডে, এই সাইডে বলতে না। এই যে এটা আছে না? এটা হচ্ছে না, আর এই যে, ঠিক আছে? একজন কয়, একটু কয় এখানে তো, পরের দিন এখানে বলবো, ওই সাইডে আছে। তারপরে নিয়ে ওই বান্দের বাচ্চা দোয়ান। আমরা তো চাই তারা বিকল্প একটা ব্যবস্থা করে তারা বাঁচুক। এটা গরিব মানুষ আইছে, তারা পয়সা আমাদের কত? তখন এটা নিয়ে তো ঝগড়া লিখতে জায়গা। তখন কি আমরা পাবলিক বলতে পারি? এটা তো আমরা বাজার কমিটি সাফাই লেগে তুমি এটা পরিষ্কার করে নিই। 30 টাকা। হ্যাঁ? হ্যাঁ? প্রতি মাসে তো মারে না? প্রতি মঙ্গলবার, শুক্রবার phaio. Tamoni bagwi amo na borok? হ্যাঁ? Tamoni bagwi rang na? Oro achukmani. Mane o champra rok khibimani. Bwswk, bwswk khe na? 40 taka wngkha tini. Tini man 40 taka no? Sabrum no mare? Sabrum ya. Sapta waisa. Sapta o waisa maro. Sapta o bwswk mare? 30 taka, 10 taka. Na agele boro phal, oro de phal? Oro phalo. Oro phalmani mungsa de hwnjak? Ha? Kebo bai de hwnjak? Hwnjak ya, mori khe. Hwnkhe borok khe tamoni bagwi tamo sa? Police rok khe tamo sa? Je omo rok champra rok tongma ba sakha ta. Oh. Puskar wng yang khe ba. Acha, acha. O lama se puskar wng yang khe. Mane mungsa da problem tong, kono da problem tong? Tei le problem kwrwi. Acha, acha. হ্যাঁ? Yang sade. এরা তো সব সময় আয় না, যে সময় আয়, এই সময় হেরালো নয়। অনেকে এখানে তো দিল্লিতে আয়, এরা তো দিল্লিতে নেই, দিল্লি নেই। আমি জিজ্ঞেস করছিলাম তারা কয় না ডেলি নেন। তো কাগজ তো আছে নি? কাগজ তো, কাগজ তো থাকবো। অনেকে এদিকে আর দিকে অন্য, অনেকে আজকের, আজকেরটা না। না, আজকের হেরা তো কোনো ডেটের কোনো নাই। কাগজ ছাড়া তো টাকা দিত না। না, হেরা তো ইচ্ছা মতে তো দেই। ও, কোনো কাগজ, এখানে তো এই কাগজ সত্য কথা না বলে কাজ হতো না। এটা সত্য হইতেছে না। Salbrum de rang na, bro? Je phaimani nao. Mal bo kisa kwbang khalai 50 taka rok nao. 50 taka. Slip le to tong, slip abono le. Slip to mas ni tabuk ringnai hijra. Sabo, sabo na phai rang khe? Thaikini o krem ta. Sa krem. Ei abo. No phage rang nao. Abo bong mane rang kum ta bo. Mas o bwswk rok na? Abo mas mukhe jang laya, je phai khlai na kha, je phai khlai ma kha. Manwi bo kwbang khlai 50 taka na kha. Khlai ba buko 10 taka song laya. Khlai kha, 50 taka khlai ba. Omoni lama bo khimin 10 taka rom kha. Angkai aro mas ni kaisa 10 taka, 20 taka rom kha. Khlai tai 30 taka le. 50 na kha khlai. Manwi kom tu khlai sini 20 taka na. Kisa manwi tu khlai kwbang na kha, 50 taka rok na kha. Mane kisa hwnkhe kom na o? Kom na o. Abo, mane abo bahai ni abo. Chwng bo chu saiman, saimaya. Mane bangtang maya tong nwng committee re khalai ba 20 taka no, 20 taka nwng na de, 30 taka 30 nwng na de. Slip le ri de, slip. Kunu kok kwrwi. Tabuk se ri o slip. Age riya. Age riya. Mane naya kota chwng bai emne phaimani aswk baluk ya kho. Amai bo ang bo kusi kusi liya. Acha, nwng boroni, biyani phai? Chwng Teiduni. Teiduni phaimani. Abono ang hus ba nakha. Mane bahai ni bo 50 taka mane kisa kwbang khlai na. Aborokni committee mane ang kisa khana muchung ta. Mane tumi kunu saliya je namani nakha. 50 taka re khlai aro ta achukdi, khardi. Hai rok sao ta bo. Hwnkhe ang kunu sai manliya. Je sanmani 100 bal 100 rikha. 200 le 200 rikha. Rang kwbang, hai khe ta phaldi ni sao ta. O ta phaldi ni thangdi no. Hwnkhe ba emne tabuk manwi aro brum brum ma bahai thang khlai bo. Boro chwng phalnai. Hwnkhe abo mui kwchwng rok rok hai majana wngya ba. Ei abono je samani rikha. 100 khe 100 rikha, 200 rikha, hai wngkha ta. Sikiri uta, nono sikiri uta. Sikiri ma hai wngkha ta. Acha, acha, acha. Tamo abo. Thik.